Кокойты Эдуард, Мӕздӕджы районы Веселый скъола. Ӕвдӕм кълас. Хетӕгкаты Къоста. Ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй, фӕхицӕн дӕн сонтӕй. Кӕмдӕрты, ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр, фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр. Мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм, мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн, мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр. Мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм, нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иу ӕндӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нын нал и, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Кӕмдӕр ды ма хилӕн куырмӕй. Гъе, Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕм бынтондӕр фыдвӕндаг.